tasi nei ala koluse a tasi malo tātou pureanga e wafo le nei vai tausanga le whangafuru e ala le tātou savalinga le vai asapa ia mo li whaatasi e tātou i pupua ngāo whea ngai malo tātou li Yesu Keriso ni whapenao na tātou mou whaatasi whaamnianga ron maliu e maise rona toi tū manu malo mai le oti o le talo sa uniuni me tama whaavau e o mātou mori atu ia te oe ma le loto momomo ma le whaamau lalo le nei fonga na ia tūptele ailu ma malu malowi inga na ia ngai fo ia te mātou ma tangati ke risiano malava o e ola ma e woti mo le whaamangaloina o a mātou ngasala ma le maua o le ola e whaavau e au ino tātou mita mita le koluse lo tātou walio Yesu Keriso. E wai ino tātou sama, mai ola mai Yesu. Ia tātou te talo. E atu ai, e au ina mai ua ngāo lo walo. E alau le koluse mātou te sāwania. E o atu ai le mamalu e whāpapau. Ina e fo ai maia. Ia mātou awai whatasi ma Yesu i kare valio, i le sauninga pa ia le nei. Na ia mātou awai fui ilo na manu malo i whāpapau. Le so i fua mapule whatasi ma oe, i le whāpapau lava. Amene. Fina ngalotinga. O Yesu ua whaamasinoina a whasia. Ke wisoe, mātou te ifo mo whawhitai atu i a te oe. Alo kurusma iana e whaore nai le lanumani. Ua au, o na tau pule loa lea o lea hosi tau langasili. Whaatasi ma le au whono uma. Ua la tau sai Yesu ma taitai atu o ia. Ma tu ina atu i a pilato. Ua whaapea mai i lātou uma, e tatau o na oti o ia. O na tui nātu lea o ia i a te lātou e pilato ina ia whaakoruseina. Sa le i whaasau ina e le atua luna lava alu. Au atu ina mai o ia e sui ai tātou malava. Ia tātou tatalo. Lea ie, Yesu Keriso. Na ea fio i fo i le haurani nei, mai le whata o ruta mao i le lani. Na e whamaningina fo i lo totu pa ia, e toni o la ia mātou o sala. Mātou te o le atu ma le whamau o lalo. Ia mātou o mao na tutu i lo tu tau matau. I le aso le whamasilonga, ma whalongo i lau o fionga o tule i mai. I nā o maia, o tou o whamanuia ina, o e leso i fua mapule i le whāpapau lava. Amene. Tātou whetanisi, i le menua puanga, o le tina. Whauwhaunga. O Yesu o lo tali le avenga o lona koluse. Ke wisoe, mātou te ifon whaftai atu i a te oi. Wālo kuspa ia nei whārai nai ni nalani. Wa ave ia lona koluse. Wa maliu atu foi le mea tā ua ka le valio.
Se ua lofa ke wisoe lo mātou tupu. Na oe toa tasi na ia lofa mai o mātou sese. O lo usi tai le tama ua taitai nātu ai oe e whakolu se ina. E pei o le tamai māmoe ua saulo na lelei ua taitai ina ina ia fasia. Ia te oe le mamanu ma le vi inga. Ia te oe le manu malo ma le malosi. Ia te oe le whanini anga ma le whamanu siri siri. Ua whae ia te ia le atua a tātou a mio le anga uma. Te ia o ia o na soni ngā tūla whono alona nuku. Ia tātou talo. Ia ni e, na e whetai mai, e awe ngō whiera wa mua, o lawa venga fōi e māma ia. Ia e whai mai, ia whapea o na mātou wa mo lawa venga, e mawhai ai o na maua o kasia, o e le soi whono kule le whāpau, whāpau lava. Amen. O Yesu o lo pau malona kulusi. Ke wi soe mātou te i fong whaftai atu i atu. Mālo kulusi na ia na e whaalai nai e la lani. O Yesu ke wi so lo tātou ali. Ua whamawala lo ina o ia e ia. Ua ana e o ina maliu. O le maliu lea i kulusi. O le mea lava lea ua matua whae ina ai o ia e lea tua. Ua fo ina atu ia te ia le suafa e silisili suafa umalawa. O maia, ia tātou wifo maia tātou kuna nou i lumo le atua. Te tāngisi lumo le ali, o le na whaia i tātou, awa lo tātou atua lava ia. E moni, wana ta wawe o tātou tinga. Wana ta wawe foi o tātou whānonoa. Ia tātou tālu. Lea tiwa mamanai, mātou se le atu. Nā e whai maia se lo tele, mātou tamata, wai wai so, whalawe lawe tele. Ona o kua nao lo walu e tuatas. Le so i whono kule i le whāwawaru, whāwawaru lava. Amen. PCA se me o te whatau i nei atu. Le taupo ue, le tamo a whina o Yerusalemu, le ti ngā ngā. Ia e tausi o mātou loto le male o Yesu. Ma ia mātou wai pia e na pōpō ngā wha. Ua tu ia lo loto i le pelu o whāwau. Ua whātu ia koe o loto i le ti ngā lofa. Ia tātou tatalu. Lea ni e, Yesu Keriso, ia mutu whaia o lo whaia te mātou, le tu aso rei ma le tu aso no mātou oti. Una o te taro whautu a Maria Rotina, na tu ia o na loto i pego le whanonoa, le aso o koko ngā, o e le soi whono kule le whapau, whapau lava. Amen. Amen.
mafaufaunga. O Simone sile neu. O sosoani ya Yesu wala amo whaatasi lona kurusi. Ke wisoe mātou te ifo whawhitai atu ia te oi. Wala tau taitai atu o Yesu. Na lātou puke leo Simone sine neo aluanu. Wala tau whātawa anau ia te ia. Na ia ave e ia le koluse o Yesu. Na lātou whae e leo le koluse ia te ia. Na te whafuata ma muli atu ia Yesu. Se le ave le koluse ma ua le muli mai a te a. E le mawhai o ia mauso. Ia tātou talu. Le alie, ia malie rau fina malo, i le masaia mātou sama, i le masia e loa malo whau, o mātou loto maa, i na ia mātou ana ia te oe, o na Yesu Keriso lo mātou alini. Amen.
malo o mafaufaunga. Iesu o lo fetalaini ua alofa I whawhine Ierusalem. Te wisoe mātou te ifo whakatai atu ia te oe. Malo pusa ia nei whawe mai tauranga. Ua muri atu ia moto tangata I tō tele, mawhawhine. E ua tau whaitangi tuki, ma tau whaitangi au e ia te ia. Ua whaliu Iesu ia te lātou mawhetalai atu. Tā mawhine o Ierusalema. So ia tau te whatangisi mai atea. A ia o tau whatangisi ate o tau ma o tau whanau. O e lulu saito maloi mata. Mātou se serina o ea lama whiawhia. Ia tātou te taru. E asuai, e musi vale no o whai e whamoe moe I a soi. Ai wai e tosta mai lapa I a te lato. E whai mai a te lato, sa moni. Ia mato a mio reama. Nei au nai mato I karasia o lafa mawhanwhananga. Ona Iesu Keriso lo mato ali. Amen. Kerisoe, mātou te ifo ma whawhitai atu ia te oe. Malo pusa ia nei whawe mai tauranga. Lo unu oe, se ase mea le anga no whai ia te oe. Se ase mea no whati ngā ia te oe. Tani maia, no taitai ia te oe nei le nuo ai kupito. A oe, o e taitai na au I le polusi. Whaanga furu tau sanga no whawhanga ia te oe I le mana I le wautu fua. A oe, ua e whasi mai e te au I tā, mani sasa. Se ase mea te tau ono o te whaia mo oe o te le whaia. E peia te mai mā moe o te ina o ia I e whasia. E pēo mā moe foi umau e se leo na furufuru. Ua whāro o ia. Ia tātou te tālu. E ali e, mātou te whātu whātu. E kui mai a se mātou, ua whanau whātu mau. Ai leo I aina o whioa, e pāru mea I mātou tangata vai vai. E soto ai mai, mātou te mawhai ai o nā e se mai auma. Mai e taitai mātou I mea o ngā, lo mātou whāutanga. Ona Iesu Keriso lo mātou ali. Amen. O Iesu ua vesea ona ofu. Kerisoe, mātou te ipom whakatai atu I a te ui. O lātou o atu I le mea ingoa I a kurupota. E tā ua poi o kale vāliu. Ona lātou atu lea I a te ia le vineka ua whiwhiloi ma le mea o una. Ia inuai. Ua tofo e ia a ua le mwhai ona inuai. Na tufa I lātou ona ofu. Wa lātou whai le vili. Ina ia tau nu wai le upo le perfecta. Wa lātou tufa ino ofu mo I lātou. Wa lātou whai a fo I le vili I lo ofu te. Na lātou avane le mea ona e whai ma o mea e ai. O fia inu. Ona lātou avane ai mea o vine ka o te inu ai. Ia tātou te tāna. Ia ni e. Ia e se o mātou tāta tuai. Nāna mi o mani e tonu. O nā leama. Hei a wha ofu I a te mātou I te tāta fō. O whai
lātou o atu le mea ta ua kale kātu. O lātou whakaluseina ia te ia i e leo. A toa mapanga tātou alua, pātasi pa ia. O le tasi le tū tau, ma le tasi le tū tau anga malu. A o te tonu Yesu. Lo unu ue, se ase mea leanga na o whaia i ati ulu. Na o whaia ina oe le mālo si tele. A o oe, ma e whātautau ina a o ina komisi. Wa lātou tutu i o lima ma o mai. Wa lātou whaitau o iwi. Ia tātou te tālu. Lea tuai, na e whāwai mai mātou sa lea mai lea kusala. I poko ngā o wāo i tatasi. Marona tutu whaia, na mini i fōra muna mea lima. Mātou te tani atu. Ia whapea o tele o mātou whālualu. I manua ia i lana i nei. E la whaia i no mātou maua i lana. O fōra tutu whaia. Na Yesu Keristo o mātou a ni. Amen. Ia whainga Yesu, ia na kua kuanga. Olona se fulu malelua o mawhauwhaunga. Ua maliu Yesu i le koluse. Ke risoe, mātou te ifo ma whawhatai atu i a te oe. Ua sila atu Yesu i lona tina. Ma le so ua lo whaina e ia. Ua tutu mai. Ona whetala atu lea o ia i lona tina. Senae, whaauta o lauta malea. Ua whapea atu foi i lea soo, whaauta o lo tina lea. Ua talia le vine ka Yesu, ona whetala iane lea o ia. Ua uma. Ona langa i lea o Yesu, ua leo tele, ua whapea atu. Lo utamae, o te tuina tulo ne yanganga i o wao. Ua whaangau ngaulo nao, o na tuina tulea o na nganga. O te tuina. Uma
Ona i tātou wa ana ai keriso e o ina maliu. Ia tātou talo. Yesu keriso, lea o lea tua soifua, o ele tua soeono, ona ea whiwa ea I ruma o le kuse, o le whao tama o le narangi, mana e whamani ina o toto kaia, o le tongi o le ina o mato o masala, o mato pato matu ma le whama o lalu, Yesu ina mai se mato whaiatu ma le fia I paradaiso, e a o ele tua solo mato oti, o ele soifua makule le whapau, whapalapa, amene. O Yesu wa veifo mai le koluse maua tuina atu I lona tina. Ke risoe mātou te ifo mwhātai atu I a te oe. O to uma o e ui ane I le ana. I nā vāva ai maia. Maia o to I loa pe I ai se ti ngā. E tusa mati ngā ua o mai I a tea. Ua whamata vea u le tangu. Ua ngatete lau tino atua. Ua liu sua vaia lo loto I le alofa muti vale. Ina ua uvava ai le oti whaingata ua o mai I lau tangu. Awa ua malo na fili I a te ia. Awa tau te ta ua ua Naomi. O le mata ngō fie. Aia tā ua ua maru. O le mea ona. Awa ua matua ona mea ua whaia I a te au. E le ona le malosi umalama. Wa iai ona ala whau ona loi mata. Wa iai se na te ama whaia I a te ia. Ia tātou te talo. Ea ni Yesu keriso, na tuia le loto o tina mamalu, I le tengo le whamo noa, o na opo kua maa, tusa male o ama simione, o mato tue manatu ati mei, whawaro, si ona loto momomo, na ona kua maa, o lea, ia e fua mai, ia mato maua mai ai o fua mania wa ma le mato miora. O ele soi fua makule le whapau, whapalapa. Amen. Whaftai atu I a te oi. Awalo koskaia me whare nai na lang. Wa ave I o sefu e tinu o na au iai lea le ia linu mamau. O atu ai I ronga tuna mau fau. Fau de papa. Ma o furi atu e ia le maateli. Le mutu o le tunga mau. E te le tuku hau I le tunga mau. E te le tuku atu lo tangata pa ia. Ia o iai le pala. Ia tātou talo. Lea tuai, na e tuina mai a te matou, te whai lo mau kua mā. Le ia pa ia na unai lo tino I o sefo. Na wāwe I whai ia mai koluse. Ia e whai mai lo wā marofa. O na lo mariu marofa le lau sima. Ia mato o atuai I maru lo tesu. O ele soifua makule le whāwhau. Amen. Yesu
whaiu, le atuae, le finalo ia maliuro walo i le koluse mo i mātou. Ina ia tu i pala ina ai le mālosi o le fili, ia e fo ina mai a te i mātou, o e fia e whālo alo i le nā koluse pa ia, ia mātou fia fo i lau tau singa alofa i mea malava. Mai uina mawai ne kalasia o le toi tu, o na Yesu Keriso lo mātou wali. Amene. Ke lunga ia i tātou uma, atasi malpuleanga whamunianga le tu mana i suafol tama, malealo, maleangang pa ia. Amene.